Nyob zoo ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, hnub no yog ib hnub zoo. Kuv laj laj nyob es kuv yuav los muab ib zaj dab neeg coj los tham rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Muam Nkauj Ntsum thiab Txiv Nraug Ntsuag nkawd lub neej tu siab no na. Vim li cas ho hais tias yog Muam Nkauj Ntsum thiab Txiv Nraug Ntsuag nkawd lub neej tu siab? Vim rau qhov hais tias puag thaum ub thaum i ces Muam Nkauj Ntsum niam thiab Muam Nkauj Ntsum txiv nkawd los ua lub neej rau lub ntiaj teb no ces nkawd los yug tau Muam Nkauj Ntsum thiab yug tau Txiv Nraug Ntsuag nkawd ob me nus muag xwb lauj. Ces nkawd niam thiab nkawd txiv los ua lub neej cuag li txoj hmoo tsis muaj thiab ces nkawd niam thiab nkawd txiv cia li mob tsuag tsuag ces niam cia li tuag ua ntej tag ces tsis ntev tom qab no ces leej txiv cia li tuag lawm thiab ces tso Muam Nkauj Ntsum thiab Txiv Nraug Ntsuag nkawd los ua lub neej rau lub ntiaj teb no ces nkawd txom txom nyem ces zoo nkaus li uas ob tug me qaib cua luam tsaus ntuj es tsis muaj niam muaj txiv los puag ces cia li los sib ncooj sib ncooj xwb ces nkawd txom txom nyem lauj. Ces thaum nkawd niam nkawd txiv tuag tas ntawd ces nkawd kuj tsis tau loj thiab nkawd kuj tsis tau txawj ua teb pes tsawg thiab tiam sis mas nkawd niam nkawd txiv tuag tag lawm ces nkawd lam los sib coj sib coj mus ua noj ua haus lauj. Ces nkawd kuj los sib dai sib dai ces Txiv Nraug Ntsuag los kuj hlob tiav nraug, Muam Nkauj Ntsum los kuj hlob tiav nkauj lauj. Ces ob tug me nus muag txawm loj tiav nkauj tiav nraug tas ces zoo li tus Txiv Nraug Ntsuag ces txawm tsis tshua txawj hlub Muam Nkauj Ntsum no na. Tus nus txawm tsis tshua hlub tus muam no. Ces tus muam ces yog ib tug me khaub ntxhais ces tsis txawj mus khwv lauj, ces tsis pom qab yuav mus khwv ib kis nyiaj ces Txiv Nraug Ntsuag ces Txiv Nraug Ntsuag yog ib tug tub ces Txiv Nraug Ntsuag kuj txawj mus tua nas tua noog lauj, tua nraj tua yib lauj, tua npua teb, tua kauv tua ub tua no ces Txiv Nraug Ntsuag kuj coj mus muag rau nram kiab nram khw ces Txiv Nraug Ntsuag kuj tau txhiab pua nyiaj qhwv ntawm duav. Ces Txiv Nraug Ntsuag txawm tsis tshua hlub Muam Nkauj Ntsum lauj. Ces Muam Nkauj Ntsum yog ib tug me khaub ntxhais xwb ces Muam Nkauj Ntsum txom txom nyem khaub khaub hlab lauj. Ces muaj ib xyoo ces xyoo ntawd ces Txiv Nraug Ntsuag nkawd txawm mus xyuas tau ib qho teb rau puag tom ib lub plawv zoov ces uas Txiv Nraug Ntsuag mus ua teb, mus luaj teb tom lub plawv zoov tod mas lub plawv zoov tod mas muaj muaj nraj muaj yij muaj qaib qus muaj nas muaj noog muaj npua teb, muaj tej tsiaj nruab nrag coob coob ces Txiv Nraug Ntsuag siab phem phem ces Txiv Nraug Ntsuag txawm tsis tshua hlub Muam Nkauj Ntsum ces Txiv Nraug Ntsuag mus xyuas tau daim teb ntawd ces Txiv Nraug Ntsuag txawm los hais rau Muam Nkauj Ntsum hais tias, Muam Nkauj Ntsum, es koj nyob hauv tsev, koj tu qaib tu npua na, koj mus tu qaib, koj nyob tu qaib tu npua, koj mus npaj zaub npua npaj taws lauj npaj txhuv noj lauj no ces tag kis es kuv ua ntej mus tom teb lawm os. Kuv mus ua ntej tom teb lawm es koj nyob es koj npaj tej ntawd tag no ces koj lawv kuv qab tuaj es koj ho tuaj pab kuv luaj teb thiab. Es luaj teb tsaus ntuj no ces koj ho los zov tsev es kuv pw tom teb. Hais ntawd ces Txiv Nraug Ntsuag txawm mus luaj teb lawm lauj. Ces Muam Nkauj Ntsum nyob ces Muam Nkauj Ntsum txawm los npaj dej npaj taws lauj, npaj txhuv noj lauj, npaj me zaub npua lauj, npaj pob kws lauj, ces pub tej qaib tej npua tom tsev ces Muam Nkauj Ntsum npaj tau tag ces Muam Nkauj Ntsum txawm lawv Txiv Nraug Ntsuag qab mus luaj teb no na. Xyoo ntawd nkawd ob tug me nus muag rov qab mus luaj ib daim teb tau rau tom plawv zoov no. Ces Muam Nkauj Ntsum txawm lawv Txiv Nraug Ntsuag qab mus txog tom teb ces lawv Txiv Nraug Ntsuag nkawd qab mus txog tom teb ces nkawd ob nus muag txawm mus luaj teb. Luaj luaj teb ib hnub los ces yuav tsaus ntuj ces txiv nraug ntsuag txawm hais rau maum nkauj ntsum hais tias, Maum nkauj ntsum, koj mus tsev no ces tag kis koj tuaj no ces koj tuaj yuav txog teb no ces koj khob xyoob khob ntoo na es kuv thiaj paub tias koj tuaj. No ces maum nkauj ntsum teb tias, Aw, ua li os. No ces maum nkauj ntsum luaj luaj teb tas, luaj luaj teb tsaus ntuj ces maum nkauj ntsum txawm los pw tom tsev no zov tsev thiab los pub qaib pub npua. Ces los pw ces los kaj ntug ces los pub qaib pub npua tas ces mam li npaj tshais noj tag ces mam mus pab txiv nraug ntsuag luaj teb no ces maum nkauj ntsum tsis paub ces maum nkauj ntsum xav tias ua cas txiv nraug ntsuag yuav kom kuv mus no ces kom kuv mus khob xyoob khob ntoo no es yog ua li cas ne no ces maum nkauj ntsum txawm tsis paub lauj ces maum nkauj ntsum txawm mus hnub twg los mus yuav txog teb ces khob xyoob khob ntoo mus ces txiv nraug ntsuag nyob tom teb ces txiv nraug ntsuag txawm mus tua tau nraj tau yij tau nas tau noog ntau ntau coj los qha saum qhov cub mas niam ci tej me nqaij yij nqaij nraj mas roj mas niam nrog txhij txhej xwb lauj ces txiv nraug ntsuag txawm tsis tshua hlub maum nkauj ntsum ces txiv nraug ntsuag txawm tsis xav pub tej nqaij ntawd pub rau maum nkauj ntsum noj no na. Ib tsoom phooj ywg, yog yuav muab tham raws tej dab neeg no mas tej dab neeg no kuj tsis yog dab neeg thiab os, nws kuj yog neej neeg thiab. Yog yuav muab xav rau txoj kev tu siab, muab xav rau tej nim no khub nkauj muam nraug nus lawv tsis txawj sib hlub es lawv los ua lub neej ces zoo li lawv tsis tshua txawj sib hlub ces cov nus los yeej tsis tshua txawj hlub cov muam, ho cov muam los yeej tsis tshua txawj hlub cov nus es txog thaum lub cawv xeeb cawv hlav ntawd ces nim no piv xam hais tias yog tus muam tag tus muam lub cawv xeeb cawv hlav no yom, piv li cov es nkauj muam nraug nus es tsis tshua txawj sib hlub ces thaum ua neej nyob los koj muaj ib pluag noj los koj yeej tsis xav hu kuv, kuv muaj ib pluag noj los koj yeej tsis tshua xav hu kuv, kuv muaj ib pluag noj los kuv tsis tshua xav hu koj no na yom. Muab piv rau li cov es nkauj muam nraug nus lawv tsis txawj sib hlub no ces txog thaum lub cawv xeeb cawv hlav no ces mus hu cov kwv tij es txib cov tub hu mus hu qhua ntawd ces zoo li muaj lus nkhib lus nkhaus los muaj kev tu siab los no ces ua rau mus hu hauv qhua es txiv dab laug Qaij Kaus los yog muam phauj Qaij Kaus no ces zoo li uas nyuaj nyuaj siab tag zog na yom. Ces yog yus ua li ntawd lauj no ces yus tsis yog ua rau yus ob niag nus muag xwb, yus ua no ces ua txog thaum kawg ces yuav nyuaj rau yus cov kwv tij no na, ces luag yuav tau mus lav plaub lav ntug lav xaiv lav lus no ces nyuaj nyuaj siab na. Ces kuv tham me me li no xwb os. Es yog hais tias leej twg ho tsis txawj sib hlub no los kom sib sib hlub es los mloog zaj dab neeg no tas lawm ces kom sib sib hlub na. Ces maum nkauj ntsum yuav tuaj txog tom teb, yuav txog teb ces maum nkauj ntsum txawm khob xyoob khob ntoo ces txiv nraug ntsuag mus tua tau nraj tau yij tau qaib qus tau nqaij npua teb nqaij kauv coj los qha ces paub tias maum nkauj ntsum tuaj lawm ces txiv nraug ntsuag muab cov nqaij no coj mus zais tag lauj ces tsis pub maum nkauj ntsum noj, twb tsis pub txog ib ntsis rau maum nkauj ntsum noj li thiab ces pheej ua li ntawd pheej ua li ntawd ces maum nkauj ntsum niaj hnub tuaj nrog txiv nraug ntsuag luaj teb lauj. Luaj luaj nkawd daim teb ces twb yuav txog nrab ces txiv nraug ntsuag pheej hais li ntawd ces maum nkauj ntsum txawm xav npab cas nraug ntsuag wb ob nus muag xwb cas nraug ntsuag pheej hais li ntawd rau kuv ne. Tas tseeb, cia tag kis kuv sim mus, kuv mus es kuv txhob khob xyoob khob ntoo li, kuv sim mus soj saib ua cas nraug ntsuag pheej hais li ntawd rau kuv ne. Ces tag kis ntawd ces maum nkauj ntsum ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces pub qaib pub npua tag ces maum nkauj ntsum txawm mus tom teb, es lub kawm mus tom teb ces mus txog yuav luag txog daim teb xwb ces txawm hnov zoo li uas pas nqaij qaib nqaij npua mas tsw qab rog ntxiag xwb ces Maum Nkauj Ntsuv txawm xauj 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 mus txog no ntuj, cas nraug ntsuag mus tua tau nraj tau yij, tua tau qaib qus, tau nas tau noog, tau nqaij npua teb nqaij kauv coj los qha tej niag tsuav ntxaij txag nyeeg mas muab tej nqaij qaib qus nqaij nraj nqaij yij no coj los ci mas roj niam npau txhij txhej txhij txhej mas nrog txhij txhej txhij txhej rau qhov cub xwb lauj. Ces Maum Nkauj Ntsuv txawm mus ntsia ntsia tas ces Maum Nkauj Ntsuv txawm tu tu siab lauj. Ces Maum Nkauj Ntsuv txawm hais tias, Ab, txiv nraug ntsuag, cas wb ob leeg xwb cas txiv nraug ntsuag tsis hlub kuv, tos txiv nraug ntsuag pheej hais tias kom kuv tuaj es kom kuv khob xyoob khob ntoo tuaj es kom txiv nraug ntsuag paub no yog ntshe nws tua tau tej niag qaib qus no ntau ntau, tej niag nraj yij no ntau ntau es ntshe nws nyob tom teb no ces nws noj nqaij xwb es nws thiaj li tsis xav pub kuv paub es nws thiaj li, nws tsis xav pub kuv noj es nws thiaj hais tias kom kuv tuaj hnub twg ces kom kuv khob xyoob khob ntoo tuaj no pob no ces Maum Nkauj Ntsuv txawm tu tu siab lauj. Ces Maum Nkauj Ntsuv txawm muab rab niag roob txuas coj los, Maum Nkauj Ntsuv txawm khiav rov qab txog nram hav ces Maum Nkauj Ntsuv txawm muab rab niag roob txuas coj los khob xyoob khob ntoo nrov nrij nrij nrawj nrawj ces nraug ntsuag hnov ces nraug ntsuag txawm muab cov niag nqaij ntawd coj mus zais tag lauj. Ces muab cov niag roj qaib qus roj nraj roj yij nrog rau ntawm ntug cub ntawd txawm muab faus tas ces Maum Nkauj Ntsuv mus txog ces txiv nraug ntsuag nyob hlwb hluav xwb lauj. Ces nkawd txawm mus luaj teb, nkawd mus luaj teb tav su los txog los niam xav hais tias tej zaum ntshe txiv nraug ntsuag yuav muab cov niag nqaij nraj nqaij yij ntawd coj los ua rau ob leeg noj. Mus luaj teb tav su los txog los noj mov qhuav xwb, txiv nraug ntsuag yeej tsis muab cov nqaij ntawd coj los ua noj li. Maum Nkauj Ntsuv niam nqhis nqhis mas Maum Nkauj Ntsuv niam tos tos los zoo li txiv nraug ntsuag txawm tsis muab ib ntshis rau Maum Nkauj Ntsuv noj li ces Maum Nkauj Ntsuv tu tu siab lauj. Ces nkawd noj su tas ces nkawd rov qab mus luaj teb tsaus ntuj ces Maum Nkauj Ntsuv txawm hais rau nraug ntsuag hais tias, Ntsuag, koj nyob es zaub npua los tas, taws los tas, txhuv noj los tag, qhauv qaib los tag lawm thiab ces kuv mus tsev, kuv yuav mus npaj dej npaj taws npaj txhuv noj, yuav mus npaj qhauv qaib tej, npaj me zaub npua lauj, yuav mus npaj ub npaj no rau tej tsiaj, kuv mus li ob mus li peb hnub es kuv mam tuaj na. Es koj nyob es koj rau rau siab luaj teb kom tas os. Ces nraug ntsuag mas niam zoo zoo siab tias, Zaum no mas Maum Nkauj Ntsuv rov qab mus tsev lawm ces nraug ntsuag yuav tau zoo noj tau zoo haus lauj no ces Maum Nkauj Ntsuv los lawm ces Maum Nkauj Ntsuv quaj quaj ces Maum Nkauj Ntsuv quaj quaj ces Maum Nkauj Ntsuv los txog tsev ces Maum Nkauj Ntsuv los npaj dej npaj taws lauj, npaj txhuv noj lauj ces npaj me zaub npua tej lauj coj los tso hauv tsev ces sim nab tuaj ces Maum Nkauj Ntsuv tu tu siab ces Maum Nkauj Ntsuv txawm raws sim nab mus lauj, txawm mus yuav sim nab lawm ces cas nraug ntsuag mas niam tau zoo noj tau zoo haus mas niam noj nqaij yij nqaij nraj tom teb tau peb hnub ces ua cas hnub thib plaub ua cas ho tsis pom Maum Nkauj Ntsuv tuaj lauj ces txiv nraug ntsuag txawm tias, Npab, cas Maum Nkauj Ntsuv es twb hais tias mus peb hnub xwb Maum Nkauj Ntsuv tuaj no cas twb tau plaub hnub no Maum Nkauj Ntsuv tsis tuaj ne? Ob, tsam Maum Nkauj Ntsuv mus txog tom tsev Maum Nkauj Ntsuv ho mus muaj teeb meem tom tsev los yog nws ib leeg mus de zaub npua xwb los yog mus txiav taws tej xwb tsam nws ho mus raug li ub li no, raug teeb meem li ub li no thiab los cas, ua cas ho tsis pom tuaj. Ces txiv nraug ntsuag txawm xav li ntawd ces hnub ntawd txiv nraug ntsuag txawm mus luaj ib hnub teb, ua cas txog hnub thib tsib los ua cas tsis pom Maum Nkauj Ntsuv tuaj ces txiv nraug ntsuag txawm lawv qab los txog tom tsev no, ub, vaj tsev mas nphob xuav ho me qaib me npua mas quaj ntsuag qees qab vag tsib taug ho Maum Nkauj Ntsum twb tsis los rauv taws hauv lub tsev thiab ces ob txiv nraug ntsuag txawm txhawj txhawj Maum Nkauj Ntsum ces txiv nraug ntsuag txawm los hu lauj, nrhiav rau ub rau no los hu rau ub rau no los tsis hnov Maum Nkauj Ntsum teb qhov twg ces txiv nraug ntsuag txawm los taug hneev taw lauj. Ces ua cas taug hneev taw rau puag nram niag dej loj no ua cas txawm muaj ib tug hneev taw txiv neej ho muaj ib tug hneev taw poj niam ces txawm ua ke nraim taug txog niag kev rau puag nram niag dej hiav txwv lauj. Ces txiv nraug ntsuag txawm ntim su ces txiv nraug ntsuag txawm taug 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 mus txog puag nram niag dej ntuj no ua cas ob niag hneev taw cia li nkag rau hauv hav dej lawm. Ob niag dej ntuj mas loj loj ntsuab xiab xwb lauj. Ces Maum Nkauj Ntsum thiab tus hneev taw thiab tus hneev taw txiv neej no ces cia li mus nkag rau hav dej ces txiv nraug ntsuag txawm tsis pom qab mus lauj. Ces txiv nraug ntsuag txawm taug taug dej rau nrad hu los tsis teb, taug taug dej rau pem hu los tsis teb ces txiv nraug ntsuag tshaib tshaib plab ces txiv nraug ntsuag txawm muab su coj los thuav noj ces noj su tas ces txawm muab lub niag plhaub taub coj los khwb saum nplaim dej ces txawm muab niag pas khob toob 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 no ces pheej khob lub niag plhaub taub nrov li ntawd ces khob khob no ib me ntsis no ua cas tuaj ib tug niag yawg laus plaub hau dawb paug tuaj. Ces txawm tuaj txog ces txawm tuaj hais rau nraug ntsuag hais tias, Me tub ntsuag, ua cas koj pheej hu hu kuv? Ces tub ntsuag txawm hais tias, Ab, kuv thab tau hu koj, yawg laus, kuv thab tau hu koj es koj twb hu hu kuv ne, es kuv thiaj tuaj ne, es koj muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham es koj ho hu kuv na? Ab, kuv tsis muaj lus dab tsi nrog koj tham os, tab sis mas kuv tuaj, kuv tus muam es wb mus luaj teb no es kuv tus muam, wb luaj teb tau ob peb hnub lawm ces kuv tus muam tias kuv tus muam yuav los mus de zaub npua yuav los npaj txhuv noj no ces kuv tus muam los lawm ces kuv tus muam hais tias kuv tus muam los peb hnub xwb tso rov qab tuaj nrog kuv luaj teb no es kuv tus muam los tau tsib hnub tsis pom kuv tus muam tuaj nrog kuv luaj teb ces kuv cia li los nrhiav no cas tsis pom kuv tus muam lawm ces kuv taug hneev taw no cas ob tug hneev taw cia li tuaj nkag rau hauv hav dej no lawm ces kuv tsis pom qab mus ces tshaib tshaib kuv plab ces kuv txawm muab lub niag plhaub taub coj los khwb saum nplaim dej no es kuv muab khob ua si xwb as, kuv tsis tau hu koj. Yog li ntawd no koj puas xav pom koj tus muam mas? Kuv xav pom kawg los niag dej ntuj es dav npaum no xyov kuv niag muam xyov nws rau nws tog twg lawm, ntshe zaj muab nqos voj los xyov yog ua cas lauj. Tus yawg laus ntawd ces txawm yog ib tug zaj, nim no huab tais zaj nyob lub pas lub tus dej no ntag ces tus yawg laus ntawd txawm hais rau nraug ntsuag tias, Ub, koj txhob lam hais tias zaj nqos no na, zaj nyob zaj, zaj tsis pom koj mus ntxawm os, tsis pom koj mus nkauj ntsum os. Koj txhob hais tias yog zaj nqos no tub qaug zaj hos me nraug ntsuag. Ces tej zaum tsis yog tim zaj nqos ntshe poob deg xwb os no ces, Koj tus muam tsis poob deg os, koj tus muam mus yuav sis nab puag tid lawm, puag tim lub zos puag tim ntug dej tid lawm. Ces koj puas xav mus ntsib koj tus muam? Kuv xav mus kawg tiag tab sis mas niag dej ntuj loj tag npaum no, xyov kuv yuav ua cas mus es kuv thiaj mus cuag tau kuv muam nkauj ntsum a. Yog koj xav mus cuag koj muam nkauj ntsum no ces yog koj pab kuv no ces kuv mam pab koj, es kuv mam pab koj kom koj mus cuag koj muam nkauj ntsum no ces niag zaj laug ntawd txawm hais li ntawd rau niag nraug ntsuag ces nraug ntsuag txawm tias, Ab, nim no yog koj pab kuv ces kuv mam pab koj xwb mas, es koj ho yog leej twg thiab, es koj ho nyob qhov twg? No ces nraug ntsuag txawm nug niag zaj laug li ntawd ces zaj laug txawm teb tias, Me ntsuag, kuv ces twb yog tus zaj laug nyob tus dej no ntag los mas. Kuv yog tus zaj laug nyob tus dej no ntag os, es koj txhob ntshai nawb. Es yog koj tias koj xav mus xyuas koj muam nkauj ntsum no ces kuv Kuv faj ib lo lus no rau koj mus pab hais rau kuv yawg Cuas nyob rau ntuj Suav teb tom taug li no na. Koj mus no ces koj mus lawm nram lub pas zaj os, ces koj mus txog nram lub pas zaj ces koj mus hais li no na, txiv nraug ntsuag, koj mus hu hais tias zaj txwg zaj laug, koj tawm tuaj nraum no es kuv muaj ib lo lus hais rau koj. Kuv tuaj txog ntuj Suav teb tom peg, zaj rwg qab hais tias tis taws rau zoov kuam sib teg, kub lawm zoov kuam 19 ceg. Tis taws rau zoov kuam sib taws, kub lawm zoov kuam 19 chaw. Nyuj hli 16 no ces kom koj mus nrog koj yawg Cuas zaj rwg qab koom ib hnub cawv no na. Ces koj hais li no xwb ces tau lawm no mas tub ntsuag. No ces tub ntsuag tias, Yog hais lo lus ko xwb no ces kuv mus txog kuv mam mus pab koj hais os, nim no zaj laug. Hais ntawd rau niag zaj laug ces zaj laug txawm mus de tau ib daim nplooj qos dej ces txawm los nto ib tawb qaub ncaug rau saum daim nplooj qos dej ces txawm tshuab peb pas rau ces ua ciav ua tau ib lub nkoj loj zoo zoo nkauj ces tub ntsuag txawm nce mus nyob saum lub nkoj ces zaj laug muab tub ntsuag, muab nraug ntsuag nquam mus lauj. Ces thaum yuav nquam lub nkoj no ces zaj laug hais rau nraug ntsuag tias, Kuv lub nkoj no ces koj nce rau saud ces koj lub nkoj khiav yees mus ces koj tus muam yog tus niag tuaj duj duav duj duav txog pem tid ntag na. Ces kuv lub nkoj no mus ze zus ces koj tus muam tuaj ze zus os, ces kuv lub nkoj no mus txog ntua ntawm ntug dej ces koj tus muam tuaj txog ntua ntawm ntug dej thiab os. Es mam mus zoo koj na me tub ntsuag na. No ces lub nkoj ces khiav yees saum nplaim dej ces khiav mus yuav ze ntug zuj zus los maum nkauj ntsum tuaj ze zuj zus ntug dej thiab lauj. Ces lub nkoj txawm mus txog ntua ntawm ntug dej ces maum nkauj ntsum tuaj txog ntua thiab ces maum nkauj ntsum txawm hais tias, Ub, koj tuaj sav ntsuag, es koj tuaj dab tsi? Ab, maum nkauj ntsum, twb yog koj tuaj nrog kuv luaj teb, koj hais tias zaub npua los tas, txhuv noj los tas, dej los tas, taws los tas, koj yuav los npaj dej npaj taws, yuav los npaj nim no zaub npua rau npua, peb hnub koj mam tuaj no ces kuv tos tos koj tau peb hnub tsis pom koj tuaj, hnub plaub los tsis pom koj tuaj, hnub tsib los tsis pom koj tuaj ces kuv txhawj txhawj koj es kuv thiaj li los nrhiav nrhiav koj tsis pom ces kuv thiaj taug neb hneev taw ces kuv thiaj tuaj xwb mas. Ces maum nkauj ntsum txawm hais li no rau ntsuag, Es ntsuag, es koj niam paub txhawj kuv thiab os? Es koj twb tsis hlub kuv kiag li, wb niam thiab wb txiv tuag tso wb tseg me me, koj yeej ib txwm tsis hlub kuv ne. Es koj muaj noj los koj twb tsis xav pub kuv noj ho, kuv khaub khaub hlab es koj twb yuav tsis tau ib daig khaub ncaws pub kuv hnav li ne, es koj niam paub txhawj kuv thiab. No ces nraug ntsuag tsis tau paub, nraug ntsuag khib pheeb ces nraug ntsuag xav hais tias ntshe maum nkauj ntsum tsis paub nraug ntsuag khib pheeb no lauj. Ces nraug ntsuag txawm hais tias, Ab maum nkauj ntsum, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau wb ob leeg los kuv yeej hlub hlub koj a. Kuv twb tsis tau noj cais koj, tsis tau hnav cais koj ne, es koj cas koj hais li ko? No ces maum nkauj ntsum txawm hais rau nraug ntsuag tias, Es yog li ntawd koj niam hlub hlub kuv no, yog li ntawd kuv hais ib zaj dab neeg koj mloog, koj puas xav mloog mas? Ab, tsuav koj muaj dab neeg ces koj hais rau kuv mloog los kuv kuj mloog xwb tiag. No ces maum nkauj ntsum txawm hais li no, Txiv nraug ntsuag, es wb ua ib sim nkauj muam nraug nus nyob es koj mus ua liaj ua teb, koj mus tua tau me nraj me yij, tua tau nqaij nraj nqaij yij, koj niam ci ua roj nrog li nceb niam tu maum nkauj ntsum siab lawm deb. Koj mus ua liaj ua teb, koj mus tua tau nraj tau yij, koj niam ci nqaij nraj nqaij yij roj nrog li ncov, niam tu maum nkauj ntsum siab lawm puag ntxov. No ces nraug ntsuag paub, nraug ntsuag paub hais tias maum nkauj ntsum paub nraug ntsuag khib pheeb lauj. Ces maum nkauj ntsum tias, Es zaj dab neeg no koj ua puas muaj mas? No ces nraug ntsuag ces txhos caug ntua ces thov los quaj luag lawm lauj. Txawm tias, Ab maum nkauj ntsum, twb yog tim kuv mas kuv tsis hlub koj kawg. Kuv niam mus ua liaj ua teb, niam mus luaj teb, Kuv niam mus tua tau nraj tau yij tau qaib qus tau nas tau noog tau me npua teb daim kauv nqaij qha nqaij tsuav ntxaij txag hnyee xwb los kuv niam tau hais rau koj tias kom koj tuaj hnub twg koj tuaj khob xyoob khob ntoo es kuv thiaj paub no ces thaum koj tuaj khob xyoob khob ntoo es kuv paub tias koj tuaj ces kuv thiaj muab cov niag nqaij ntawd coj mus zais tas, kuv yeej tsis tau pub koj noj tiag mas me muam. Es ntshe koj tu tu siab es koj thiaj khiav tuaj lawm. Es thov txim nawb, es koj txhob tu siab, txij no lawm tod ces kuv mam tsis ua li, kuv mam los ua koj ib tug nus zoo es kuv mam hlub hlub koj. Ntsuag, tej ntawm ko ces koj lam hais xwb os. Lub ntuj thaum ub es wb ua nkauj muam nraug nus nyob, es wb nyob ua ke koj twb tsis hlub kuv, es koj niam noj cais kuv, hnav cais kuv, es nim no es koj niam ho txawj tuaj hais tias koj niam mam li pov koj lub siab lub ntsws ntawm ko. Yog yuav pauv tau koj lub siab lub ntsws ntawm ko ces ntshe av muab koj lim ib tom seb koj puas pauv tau xwb. Kuv ces kuv yeej tu siab rau koj ntxov ntxov lawm no na. Ces muam Nkauj Ntsum hais no rau Nraug Ntsuag ces Nraug Ntsuag quaj quaj lauj, ces muam Nkauj Ntsum los quaj quaj thiab ces nim no ob tug me nus muag txawm sib tw quaj ces quaj quaj txaus ces Nraug Ntsuag txawm, muam Nkauj Ntsum ce tau dej ces muam Nkauj Ntsum txawm ev dej ces muam Nkauj Ntsum thab niam tos Nraug Ntsuag, thab niam hais thab niam caw Nraug Ntsuag mus saib muam Nkauj Ntsum ces Ntsuag txawm nyob nyob ntawm ntug dej ces Ntsuag txawm tsis paub mus qhov twg lauj. Ces muam Nkauj Ntsum txawm ev dej mus txog tom tsev ces txawm mus tham rau Sim Nab tias, Koj txiv, koj niag dab laug siab phem tuaj txog tom ntug dej tod seb koj puas mus tos los nim no nrhiav chaw rau pw os, tsam ib pliag ces zaj ho muab nqos thiab os. No ces Sim Nab txawm hais rau muam Nkauj Ntsum tias, Ab, cas koj hais dab tsi ko rau dab laug na? Es niam thiab txiv nkawd twb yug tsis muaj neb tsawg leej, yug tau dab laug neb ob leeg xwb, cas koj hais li ko rau dab laug na? Hawb yuav, koj niag dab laug ntawd niam hlub kuv os, yeej tsis hlub kuv ib sim neej na. Es tu tu kuv siab kuv thiaj raws koj los lawm xwb, txawm txawj tuaj txawj lawv kuv qab tuaj dab tsi thiab. Hais no na ces muab xav los ib tsoom phooj ywg na, peb ua lub neej rau lub ntiaj teb no es peb tej nkauj muam nraug nus peb yuav tau sib hlub es tsis txhob muab zaj dab neeg no coj los xav es tsis txhob muab zaj dab neeg no coj los xyaum ua, vim yog lub ntuj thaum ub thaum i tej laus ua lub neej tsis txawj sib hlub es nkauj muam los nkauj muam tsis hlub nraug nus, nraug nus los nraug nus tsis hlub nkauj muam es txog lub cawv xeeb cawv hlav tsis hais yog txog ua nim no yav ntuj thaum ub thaum i los rau lub ntuj tam sim no los muab hais rau tej khub nkauj muam nraug nus lawv tsis txawj sib hlub, txog lub cawv xeeb cawv hlav los txog nkauj muam lub cawv xeeb cawv hlav los nraug nus tsis xav mus qaij kaus rau tus nkauj muam, tsis xav mus ua muam qab tus, ho txog nraug nus lub cawv xeeb cawv hlav los tej me nkauj muam tsis xav tuaj mus ua muam phauj qab tus. Muab xav los txog tej no sawv daws yuav tau sib hlub es nim no sib hlub kom txaus es txog nkauj muam lub cawv xeeb cawv hlav los nraug nus thiaj xav tuaj mus qaij nkauj muam lub kaus es thiaj xav tuaj mus ua txiv dab laug qab tus. Ho yog txog rau txiv nraug nus lub cawv xeeb cawv hlav los me nkauj muam thiaj xav tuaj mus ua nim no muam phauj qab tus es tuaj mus qaij lub kaus rau nraug nus coj mus nim no tiv tshav tiv nag lawm yeeb tim teb. Es sawv daws yuav tau sib hlub na, tsis txhob ua li zaj dab neeg no es ua li muam Nkauj Ntsum thiab nraug ntsuag nkawd no ces tsis tsim nyog los ua ib zaug neeg rau lub ntiaj teb no cov phooj ywg. Ces tig rov qab los hais zaj dab neeg na, muam Nkauj Ntsum nkawd lub zaj dab neeg na. Ces tus yawm yij txawm hais rau muam Nkauj Ntsum hais tias, Ua cas koj twb mus pom dab laug nyob tom ntug dej, tuaj txog tom ntug dej koj tseem tsis mus coj los thiab na? Cas koj, neb ob nus muag ntawm neb mas cas yuav sib phim ua luaj lauj? Ces Sim Nab thiaj mus mus txog tom ntug dej ces Txiv Nab thiaj mus tos rau nraug ntsuag los. Mus txog ces Txiv Nab txawm tias, Ob, me dab laug koj tuaj sav? Ces nraug ntsuag quaj quaj ces nraug ntsuag hais tias, Yawm yij, kuv tuaj los mas, kuv tuaj kawg os. Dab laug, koj tuaj lawm ces koj los tom tsev los nrog nyob tom tsev os, txhob nyob tom ntug dej no, dej loj loj tsis tau luag. Ces Txiv Nab thiaj li mus tos rau nraug ntsuag los txog tom tsev ces ob tug me yawm yij yawm dab mas txawm los tham tham ces tham peb hnub peb hmo ces tham tham ces Xeev Laus hauv zos hnov lauj. Ces Xeev Laus hauv zos txawm hais tias, Tam tseeb, niag Txiv Nab ntawd nyob txog tav ntuj li no es twb tsis muaj ib tug niag neeg tuaj xauj nws li, ua cas zaum no es leej twg ho yuav tuaj xauj niag Txiv Nab ne? Ob niag yuav mus sib tham tas npaum li ntawd, tham tau peb hnub peb hmo no lawm es yog leej twg tuaj? No ces niag Xeev Laus hauv zos thiaj tuaj. Xeev Laus hauv zos tuaj ces tuaj saib ces o, Xeev Laus hauv zos ho tuaj nrog Txiv Nab thiab ntsuag nkawd tham lauj. Tham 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 tau peb hnub peb hmo tsis tas zaj ces o, Xeev Laus qab zog ho hnov. Ces Xeev Laus qab zog ho tuaj lauj, ces tuaj sib tham sib tham sib tham, haus dej haus cawv ces tham tham luab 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 npias luab cawv lauj, ces tib pab niag qaug qaug cawv ces txawm sib tw. Ces sib tw tias, Nraug ntsuag, koj tuaj lawm thiab ces koj kheev tham tag npaum li no ces peb peb leeg no nrog koj tham los yeej tham tsis yeej koj li ces tag kis peb mus hu niag zaj laug nram lub niag pas zaj ntawd na. Yog hais tias wb ob niag Xeev Laus no npav rau koj, yog hais tias peb mus hu es wb ob niag Xeev Laus no es hu, yog hais tias wb ob niag Xeev Laus no hu tawm koj hu tsis tawm ces wb muab koj ua ntxuag cawv. Ho yog hais tias koj mus hu es koj ho hu tawm, wb ob niag Xeev Laus ho hu tsis tawm ces wb ob niag Xeev Laus no mam li muab wb ob niag ntxhais rau koj ua poj niam xwb. No ces o, lawv txawm sib npav li no lauj ces nraug ntsuag txawm hais tias, Ua li los ua li, yog li ntawd neb nco neb lus na, lwm hnub neb tsis nco neb lus os, ib ntsis kuv ho mus hu tawm neb es neb ho tsis kam muab neb ob niag ntxhais rau kuv ua poj niam neb yuav hais li cas? Yog wb tsis kam, koj hu tawm wb ob niag Xeev Laus ho hu tsis tawm es wb ho tsis kam muab wb ob niag ntxhais rau koj ua poj niam no ces koj cia muab wb ua ntxuag cawv xwb los mas ntsuag. Hais no lauj ces ua luag hais tias no hais lus sib cog lus ho haus cawv khawm pib ho hais lus khawm yim lauj, sib npav khov kho lauj ces Maum Nkauj Ntsum txawm los hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag niag ntsuag, luag yog qub nom qub tswv nyob rooj teb no es luag niaj xyoo mus hu niag zaj laug nrad twb tsis tawm na. Es koj yog niag ntsuag xwb es koj niag tu qab tu twv npaum li koj, koj tseem mus nrog tej nom tej tswv npav thiab ces lawv muab koj ntxuag cawv xwb los mas. No ces nraug ntsuag txawm teb Maum Nkauj Ntsum tias, Maum Nkauj Ntsum, ua neeg nyob rau lub qab ntuj khwb no txom nyem tag npaum li no, yus yog niag ntsuag tu qab tu twv xwb, yog hais tias yus ho mus hu tsis tawm, Xeev Laus lawv ho mus hu tawm no los lawv muab yus ua ntxuag cawv los yus tuag yus tau kev ncaj xwb mas. No ces Maum Nkauj Ntsum txawm tsis teb li cas lauj ces hmo ntawd ces lawv luab cawv ib hmos ces tag kis kaj ntug plaws xwb ces Xeev Laus qab zog thiab Xeev Laus hauv zos thiab hu cov laj mej pej xeem sawv daws tuaj ces txawm tuaj txog ces txawm hais li no, Ntsuag, mus peb mus nram pas zaj peb mus hu niag zaj laug no na. Koj puas nco cov lus nag hmo peb tham lawm? Ntsuag tias, Nco kawg los mas. Ua neb ne, neb ob niag Xeev Laus ne, neb puas nco lawm? Yog neb nco ces kom neb nco ntsoov na, neb tsis yog me nyuam yaus, neb pom xeeb yog Xeev Laus, ob tug Xeev Laus kav lub teb chaws no diam, neb nco neb me lus na. Hais no rau lauj ces ua li, mam li mus hu pov thawj Pig Nyas tuaj ua pov thawj Pig Nyas rau ntawd kom teb chaws nrog hnov. Ces wb ob niag Xeev Laus no wb ho txawm hais tau es wb ua tsis tau los kawg koj muab wb ua ntxuag cawv xwb mas, ho yog hais tias wb ho hu tawm koj ho hu tsis tawm ces wb muab koj ua ntxuag cawv na ntsuag na. Ua li kiag. Ces ib co me txawm hu teb hu caw mus ua pov thawj phis nyas ces lawv txawm mus hu lub niag pas zaj lauj. Mus txog nrad ces xeev laus hais tias, ob niag xeev laus hais tias, Ntsuag, koj xub hu los wb xub hu? Ces ntsuag tias, Nej twb yog tswv teb tswv chaw, nej twb yog xeev laus, nej twb yog nom yog tswv teb chaws no lawm as, ces nej kuj hu ua ntej, ho kuv mas kuv tuaj xyuas kuv mom thiab kuv yawm yij xwb ces kuv yog niag neeg deb tuaj ces kuv mam hu tom qab. Ua li los ua li. No ces niag xeev laus hauv zos txawm mus sawv nram ntug pas dej ces niag xeev laus hauv zos txawm hu li no, Zaj laug tawm tuaj, zaj laug tawm tuaj, zaj laug tawm tuaj, zaj laug tawm tuaj no xwb ces pas dej tus yees xwb. Ces teb chaws luag ntsuag qees tias, Ntuj, niag xeev laus no mus hu zaj laug zaj laug no xwb, zaj laug ncas niam tawm tuaj na, ntshe hu li ko xwb ces ntshe zaj laug yuav tawm tawm tuaj mos. Koj ces kawg muab koj niag ntxhais rau tub ntsuag poj niam xwb os. Ces xeev laus qab zog, koj tsis hu soj. Xeev laus qab zog mus sawv nram ntug pas zaj ces xeev laus qab zog txawm hu no, Zaj laug, tawm tuaj nram no es peb xav xav pom koj es tawm tuaj nram no peb pom koj ib pliag os. Hu no tas ces nws pas dej zaj tus yees xwb. Rov qab hu, Zaj laug, tawm tuaj nram no, peb cov laj mej pej xeem xav xav pom koj es koj tuaj nram no. Hu no tas ces niag pas zaj ces nyob tib lub ntxhee yees xwb tsis ua li cas li. Ces rov qab hu tas ces, hu peb suab tas ces zaj laug tsis tawm lauj. Ces ntsuag, txog koj thib lawm na, txog koj thib lawm ces koj hu na. No ces ntsuag ces ntsuag yeej muaj ntsuag ib lo lus uas zaj rwg qab muab rau ntsuag tuaj mus hu lauj. Ces ntsuag txawm hais li no, Ab xeev laus, nej twb yog nom yog tswv teb chaws no es nej twb hu tsis tawm es kuv niag ntsuag tu qab tu twv li no es kuv yuav ua cas hu tawm na? Nej yuav muab kuv ua ntxuag cawv ces cia li ua xwb os, tsis hais li os. Yog koj hais tias koj tsis hu ces wb muab koj ua ntxuag cawv xwb tiag. Es koj kuj lam hu mas ntsuag, hu seb ua cas mas. No ces ntsuag txawm txav zog txog nram ntug pas dej ces ntsuag txawm hu li no, Zaj txwg zaj laug, tawm tuaj nram no kuv muaj ib lo lus hais koj. Es kuv tuaj txog ntuj sua teb tom peg, zaj rwg qab hais rau kuv hais tias tig taws rau zoov kuam sib teg kub lawm zoov kuam 19 ceg, tig taws rau zoov kuam sib taws kub lawm zoov kuam 19 cawg, kub tuag zoov kuam ib tug tub ntxawg nyuj hli 16 no ces kom koj mus nrog koj yawg tsuas zaj rwg qab koom ib hnub cawv no. No cas npaub kiag lub niag npuas nrov plhub no tuaj nto plaws saum no, ua pas zaj mas nta pes ntua. Ces ob teb chaws mas niam hais ntsuag qees tias, Zaum no mas zaj yuav tawm tiag lauj, zaum no mas xeev laus qab zog thiab xeev laus hauv zos nkawd mas kawg muab ob niag ntxhais rau ntsuag poj niam xwb lauj. No ces ntsuag rov qab hu li no, Zaj txwg zaj laug, tawm tuaj nram no kuv muaj ib lo lus yuav hais qhia koj. Kuv tuaj txog ntuj sua teb tom peg, koj yawg cuas zaj rwg qab hais tias kom kuv tuaj hais rau koj es tig taws rau zoov kuam sib teg kub lawm zoov kuam 19 ceg, tig taws rau zoov kuam sib taws kub lawm zoov kuam 19 cawg, kub tuag zoov kuam ib tug tub ntxawg nyuj hli 16 no ces kom koj mus nrog zaj rwg qab koom ib hnub cawv no. No ces npaub kiag lub niag npuas loj loj plhub no tuaj ces ho yuav pas zaj mas nta pes ntua xwb lauj. Ces laj mej pej xeem mas luag ntsuag qees tias, Zaum no mas ntsuag hu zaj yuav tawm tiag lauj, xeev laus hauv zos thiab xeev laus qab zog ces ob niag ntxhais ces kawg muab rau ntsuag ua poj niam xwb lauj. No ces Lub pas zaj mam li rov qab tu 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 ces ntsuag rov qab hu li no, Zaj txwg zaj laug, tawm tuaj nraum no kuv hais koj, kuv tuaj txog ntuj sua teb tom peg, koj yawg Tsuas Zaj rwg qab hais tias tus tis taws rau zoov kaum sib teg kub lawm zoov kaum kaum cuaj ceg, tis taws rau zoov kaum sib taws kub lawm zoov kaum kaum cuaj chaw. Nyuj hli 16 no ces kom koj mus nrog zaj rwg qab koom ib hnub cawv no na no ces, o yog, plhub no ib lub niag npuas loj loj tuaj ces tawm plaws tus niag zaj tuaj tiag lauj. Ces tawm plaws tus niag zaj tuaj tiag lauj. Tib tug mas loj tsis loj luaj nkaus lub tog phawv mas ib zaj ploog xwb ces txawm tuaj hais li no, Me tub ntsuag, koj hais dab tsi? Kuv hnov tsis tseeb na, rov qab hais dua sob. Kuv tuaj txog ntuj sua teb tom peg, koj yawg Tsuas Zaj rwg qab hais tias tis taws rau zoov kaum sib teg kub lawm zoov kaum kaum cuaj ceg, tis taws rau zoov kaum sib tawg kub lawm zoov kaum kaum cuaj chaw. Nyuj hli 16 no ces kom koj mus nrog koj yawg Tsuas Zaj rwg qab koom ib hnub cawv no. Ces niag zaj laug txawm teb tias, Ua li los tub ntsuag, ua tsaug nawb. Ploj ntais rov qab rau hauv ces rov qab tawm plaws tuaj ces tib khawv rau nraug ntsuag ces muab nraug ntsuag nqos kiag rau hauv pas zaj lauj. Ces Xeev Laus hauv zos thiab Xeev Laus qab zog nkawd mas nkawd niam luag npuaj teg nraug taw tias, Niam khav khav hu zaj laug tuaj na, zaj laug muab nws nqos kiag ua nws tas nrho rau hauv pas zaj seb niam heev tiag os. No ces Xeev Laus qab zog thiab Xeev Laus hauv zos nkawd mas niam luag npuaj teg nraug taw mas luag ua qaub ua qais ces ob yawg cia li los tsev tag lawm ces zaj laug nim no coj tub ntsuag mus txog hauv zaj teb ces thaum uas tuaj tib khawv rau es muab nws nqos kiag no ces twb tsis yog nqos, muab qaim kiag rau qhov tso ces coj nkag plaws mus rau zaj teb lawm xwb. Ces mus txog hauv ces mam li muab tub ntsuag tso plhuav ces mam li hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, es koj hais dab tsi no ne? Puas tas koj hais li ntawd rau kuv es kuv twb hnov tsis tseeb thiab, koj hais li cas no ne? Koj rov qab hais zoo zoo rau kuv sob. No ces tub ntsuag txawm hais rau niag zaj laug ntawd hais tias, Txiv zaj laug, twb yog kuv tuaj txog ntuj sua teb tom peg, koj yawg Tsuas Zaj rwg qab hais tias tis taws rau zoov kaum sib teg, kub lawm zoov kaum kaum cuaj ceg, tis taws rau zoov kaum sib taws, kub lawm zoov kaum kaum cuaj chaw, es nyuj hli 16 no ces kom koj mus nrog koj yawg Tsuas Zaj rwg qab koom ib hnub cawv no. Ua li los yog li ntawd ces ua koj tsaug ntsuag, tub ntsuag. Es koj tuaj lawm ces koj puas txawj qeej? Kuv kuj txawj dog dig thiab mas zaj laug. Peb nim no ceeb ceeb no ces peb yeej tsis muaj cov txawj qeeg na, tub ntsuag na, yog koj txawj qeeg thiab no ces nim no nyuj hli 16 no ces koj mus nrog kuv, koj nrog kuv ua txiv qeej mus koom ib hnub cawv na, ua pag ua xo mus na. Ces ib yam saum neej no es yuav mus ua hauv qhua no, yuav mus ua hauv qhua rau es mus txwm tuag no ces uas zaj laug txawm thov nraug ntsuag tias kom nraug ntsuag mus pab ua txiv qeej mus xyuas xau. Ces nraug ntsuag khaub khaub hlab lauj ces mus txog hauv ces zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm txawm ua nim no nyiam nyiam tub ntsuag lauj. Tub ntsuag mas yog ib tug neeg zoo zoo nraug tab sis mas tub ntsuag khaub khaub hlab ces nim no zaj laug ntxhais txawm hais rau tub ntsuag tias, Ntsuag, koj tuaj lawm no ces wb mus da dej, wb mus da dej kuv muab ib ce khaub ncaws rau koj hnav, es muab koj ce khaub ncaws ntawm ko hle cia es nim no koj hnav kuv cev. Ces ntsuag txawm nrog zaj laug ntxhais nkauj ntxawm mus da dej lauj ces txawm los ib nyuag hua nag tshav ntuj ces nim no zaj laug ntxhais ntxawm thiab ntsuag nkawd txawm mus da dej txawm sawv ob tug nyuag tshav chim diab ploog nto ntuj plaws ces ua yuav Maum Nkauj Ntsum txawm quaj quaj lauj, txawm quaj quaj hais tias, Ob, zaum no ces dab laug ntsuag ces mus ua zaj qub zaj quav lawm lauj. Ces ntshe zaj muab dab laug ua ntxuag cawv tais, zaj laug zoo zoo siab, zaj laug thiaj sawv ob tug tshav chim diab ploog ntawd lauj no ces Maum Nkauj Ntsum quaj quaj ces nrog ntsuag thiab zaj laug ntxhais ntxawm nkawd mus da dej tag ces zaj laug ntxhais ntxawm txawm muab tau ib ce khaub ncaws zaj rau nraug ntsuag hnav lauj. Cas muab nraug ntsuag da dej tas muab ce khaub ncaws zaj ntawd rau nraug ntsuag hnav tas mas nraug ntsuag mas zoo nraug tsis zoo nraug lauj. Tib tug mas hnav tau khaub ncaws, ib ce khaub ncaws zaj thiab mas zoo nraug tas siab nrho ces ob nim no zaj laug ntxhais ntxawm txawm nyiam nyiam nraug ntsuag lauj. Ces ob tug txawm sib tham ces sib sib tham tau ob peb hnub ces txog nyuj hli 16 lawv mus txwm tuag no lauj. Ces nraug ntsuag txawm los hnav kiag ce khaub ncaws zaj ces txog hnub ntawd ces lawv ua hauv qhua mus txwm tuag no lauj. Ces lawv txawm, nraug ntsuag txawj txawj qeej ces nraug ntsuag txawm xyab qeej lias lauj, tshuab qeej xyab qeej lias mus txog rau, txog ntua ntuj Suav teb tom peg ces cov neeg hauv zaj teb mas coob tsis coob lauj, coob npaum nkaus li cov neeg saum zaj no thiab. Lawv kuj ua, lawv tuag ces lawv kuj ua pag ua xau ua qeej ua ntsuag ib yam li saum zaj no thiab lauj. Ces lawv mus txwm tuag ces lawv yuav los ces zaj laug ntxhais ntxawm txawm hais no, Ntsuag, wb sib sib tham ces kuv twb ho nyiam nyiam koj lawm thiab ces kuv yuav yuav koj na. Koj mus, wb mus txog tsev es kuv txiv yuav xa koj rov qab saum zaj no ces kuv txiv nug koj hais tias, Tub ntsuag, koj twb mus pab kuv ua txiv qeej mus xyuas xau los lawm es koj yuav yuav dab tsi? Thiab koj twb pab ua tuaj fi lus rau kuv es kuv thiaj paub tias, thiaj paub mus nrog kuv yawg cuas zaj rwg qab lawv ua ib hnub hauv qhua kuv, peb ho los no ces seb koj yuav yuav dab tsi, koj yuav yuav nyiaj yuav kub los kuv muab, koj yuav yuav nyuj yuav nees los kuv muab, koj yuav yuav ua liaj ua teb chaws los kuv muab, es koj yuav yuav nyiaj yuav kub los kuv muab no ces nim no koj hais li no na koj thiaj tau kuv na ntsuag na. Kuv tsis yuav muaj nyiaj muaj kub muaj nyuj muaj nees muaj liaj ua teb chaws rau koj no ces koj hais tias koj tsis yuav no na. Muab nyiaj muab kub los peb ntiaj teb kua muag iab kua muag daws, muab liaj ua teb chaws los yog peb ntiaj teb kua muag iab kua muag daws, muab nyuj muab nees los hais tias peb yog nej ntiaj teb nees kws txaij kws nraug no na. Es kuv txiv tias yog li ntawd koj tsis yuav es koj yuav yuav dab tsi no ces koj hais tias yog koj kam no ces kuv yuav koj tus qaib cua luam xwb no na es koj thiaj tau kuv os ntsuag no ces, ua li os. Lawv txawm mus ua hauv qhua los lauj, los txog tsev ces zaj laug txawm hais rau ntsuag hais tias, Me tub ntsuag, koj twb mus pab pab kuv es koj twb mus pab kuv ua txiv qeej mus xyuas xau los lawm es wb tuaj tau coj koj los tau ob peb hnub no lawm es tsam koj mus ntxawm quaj quaj ces ua kuv yuav xa koj rov qab saum yaj tab sis mas koj twb tuaj pab pab tau kuv ces seb koj yuav yuav dab tsi. Koj yuav yuav nyiaj yuav kub los kuv muab, koj yuav yuav nyuj yuav nees los kuv muab, koj yuav yuav liaj ia teb chaws los kuv muab, es koj yuav yuav dab tsi los kuv muab rau koj, es kuv yuav xa koj rov qab saum yaj no ces tub ntsuag txawm hais li no, Ab txiv zaj laug, koj yuav muab nyiaj muab kub rau kuv los yog peb ntiaj teb kua muag iab kua muag daws, koj yuav muab nyuj muab nees rau kuv los yog peb ntiaj teb nees kws txaij nees kws nraug, koj yuav muab liaj ia teb chaws rau kuv los nim no kuv yuav coj tsis tau mus, yog peb ntiaj teb kev khwv iab khwv daws xwb ces kuv tsis yuav na. Es yog koj kam no ces kuv yuav koj tus me nyuam qaib cua luam xwb no ces zaj laug txawm npau taws, zaj laug tias, Luag tus me nyuam qaib cua luam luag yuav muab rau koj na, luag hais tsis yuav cia yug ncauj yug lo lawm a. Yuav tsis yuav dab tsi, muab nyiaj muab kub tsis yuav, muab nyuj muab nees tsis yuav, muab liaj ia teb chaws rau koj los koj tsis yuav, es koj yuav yuav kuv tus qaib cua luam xwb kuv yuav los kam na no ces ob niag dab laug txawm hais tias, Txiv, luag pab koj tas npaum li ntawd koj niag qaib cua luam xwb koj yuav khaws cia ua dab tsi? Muab rau Yij Ntsuag los me, koj niag qaib cua luam no na. Li cas los yeej yog tshob dej yuav ntov mus saum luag na, es koj tseem tsis kam thiab. Es Yij Ntsuag twb tsis yuav dab tsi ne, nyiaj kub los tsis yuav, liaj teb chaws los tsis yuav, nyuj nees los tsis yuav, es koj niag qaib cua luam xwb koj tsis kam thiab, koj yuav muab dab tsi pauj Yij Ntsuag tej txiaj ntsig? Muab rau na, wb ob tug dab laug pom zoo no ces, Zaj Laug ua tsis tau tes ces Zaj Laug hais tias, Yog li ntawd ces kuv tsis muaj dab tsi pauj koj tej txiaj tej ntsig ces kuv muab kuv tus qaib cua luam rau koj coj mus yug ncauj yug lo xwb no ces, Zaj Laug txawm muab tau niag qaib cua luam rau Nraug Ntsuag ces ob niag dab laug txawm hais tias, Yawm yij, wb xa koj mus rau saum yaj, wb xa koj mus rau saum yaj es nim no txog saum yaj lawm no ces koj mam li, neb mam mus neb. Ces niag Ntsuag txawm hais tias, Ua li mas dab laug, neb ob tug dab laug neb xa wb rau saum yaj es wb mam mus wb os. No ces niag Zaj Laug ob niag tub thiaj muab xa uas nim no Ntsuag txog saum yaj ces thaum yuav los ces Zaj Laug hais tias, Koj yuav yuav kuv tus qaib cua luam ces kuv muab kuv niag qaib cua luam rau koj xwb na, es koj nqa mus coj mus yug ncauj yug lo na, es koj txhob tu siab os. No ces yuav los ces txawm muab niag qaib cua luam xwb tiag lauj. Txawm xav tias ntshe yuav muab Zaj Laug ntxhais ntxawm no ua cas txawm muab niag qaib cua luam xwb tiag tiag lauj. Ces Ntsuag txawm los los, ob niag dab laug muab xa los txog saum yaj no ces Ntsuag txawm los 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 txog tom kev ces txawm muab niag qaib cua luam pov rau ntawm kev ces Ntsuag txawm tias, Cas Zaj Laug twb muab nyiaj muab kub rau kuv los kuv tsis yuav, muab nyuj muab nees rau kuv los kuv tsis yuav, es twb muab liaj ia teb chaws rau kuv los kuv tsis yuav, es kuv ho nqa niag qaib cua luam xwb, lawv twb tsis muab lawv ntxhais nkauj ntxawm rau kuv, lawv muab niag qaib cua luam xwb es lawv ces kom coj mus yug ncauj yug lo thiab no es ua cas ne? Niag qaib cua luam no ces muab pov ntawm kev no tso, kuv mus plob sab los tso kuv mam los nqa seb no ces Ntsuag dim dim quav ces Ntsuag txawm mus tso quav ces Ntsuag tso quav tas los txog no, Ntsuag pheej los nrhiav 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 thab niag pom qaib cua luam lawm. Muaj ib tug nkauj hluas nkauj zoo zoo nkauj tag zog nyob ntawd lauj. Tus hluas nkauj no mas zoo zoo nkauj tag zog nyob ntawd ces Ntsuag los txog ces Ntsuag pheej los nrhiav Ntsuag tus qaib cua luam lauj, nrhiav rau ub rau no nrhiav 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 tsis pom. Ces niag hluas nkauj no txawm hais rau Ntsuag tias, Ntsuag, koj pheej nrhiav tsi na? Kuv lam nrhiav kuv qhov khoom xwb, xyov kuv qhov khoom kuv muab tso qhov no xyov rau twg lawm a. Tsis yog koj nyiag los cas tsis pom kuv qhov khoom no? Koj qhov khoom dab tsi na kuv niam pom. Ces nraug ntsuag pheej los nrhiav dig pes kawv rau ub rau no lauj, tshawb ntawm tej nroj tsuag no mas tshawb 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 ntxeev tas ces zaj laug ntxhais ntxawm txawm hais tias, Ntsuag, es koj pheej tshawb dab tsi li koj na? Es koj yam khoom no yog khoom dab tsi? Kuv nrhiav kuv tus me nyuam qaib cua luam na, cas tsis pom lawm na, es nrhiav twg lawm na? No ces, koj tus me nyuam qaib cua luam twb yog kuv xwb ne, es koj nrhiav dab tsi no? Kuv los kuv nqa kuv tus me nyuam qaib cua luam los xwb, nim yog koj na. Ua cas koj ho yog neeg? Kuv tus me nyuam qaib cua luam no tsis yog tus me nyuam qaib xwb lauj. Hais tsis los mas koj tus qaib cua luam ces tsis yog kuv xwb lauj a. Koj tsis ntseeg no kuv tsa qhov tso koj saib me, koj puas pom plaub qaib tiag? Huab tais zaj ntxhais ntxawm thiaj li tsa qhov tso saib no, ub yuv, plaub qaib mas dai nplawg ntias hauv ces, ub, twb yog koj xwb es cas koj yuav cia kuv los nrhiav ntev tag npaum no na? Es kuv twb hais koj tias twb yog kuv xwb no ne, koj tsis ntseeg ne. No ces, yog li yog koj xwb ces mus lauj, wb mus lauj. Ces ob tug txawm los lauj, los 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 txog tom nkawd tus muam thiab tus yawm yij lub tsev no ces coj tau ib tug nyab nkauj zag los thiab lauj. Tus nyab nkauj zag mas zoo zoo nkauj tag zog. Ces los txog ces lawv txawm los tua nyuj tua twm hu ntsuag thiab ntsuag poj niam plig ces xeev laus hauv zos thiab xeev laus qab zog txawm tuaj ces tuaj txog ces ntsuag txawm hais no, Seb neb ob tug xeev laus ntawm neb na, neb yog nom yog tswv na, zaum no kuv hu tau zaj laug tawm tuaj lawm, neb tsis muab neb ob tug ntxhais rau kuv ces muab neb ob tug xeev laus ntawm ko coj los tua ntxuag cawv rau peb noj xwb ntag, ntxuag cawv xwb ntag no ces, ob niag xeev laus txawm hais tias, Tsis tau na, yog hais tias koj yuav muab wb tua ntxuag cawv xwb ces wb xum muab wb ob niag ntxhais rau koj ua poj niam xwb no ces nraug ntsuag thiaj li los yuav nim no xeev laus hauv zos tus ntxhais coj los ua niam nrab, ces thiaj los yuav xeev laus qab zog tus ntxhais coj los ua niam yau thib peb ces yuav nim no zaj laug tus ntxhais Nkauj Ntxawm coj los ua niam loj ces nraug ntsuag nkawd lub neej ces los ua neej ces nraug ntsuag txawm los ua lub neej tsis muaj tag lawm ces zaj dab neeg no Maum Nkauj Ntsum thiab txiv nraug ntsuag nkawd lub neej ces los xaus li no lawm nawb. Es thov hais ib lo lus rau ib tsoom mloog ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws mloog zaj dab neeg no kawg lawm kom sawv daws yog nkauj muam nraug nus, thov kom sawv daws sib hlub es tsis txhob ua li Maum Nkauj Ntsum thiab nraug ntsuag nkawd lub neej ces yog ua li no lauj no ces tsis zoo na. Txog hnub kawg ntawm lub cawv xeeb cawv hlav ces txog tus muam lub cawv xeeb cawv hlav los tus nus yuav tsis xav tuaj ua qab tu. Txog tus nus lub cawv xeeb cawv hlav los tus muam yuav tsis xav tuaj ua qab tu es txhob muab zaj dab neeg no coj los khaws ua ib qho piv txwv es sawv daws yuav tau thim xav, sawv daws yuav tau los ua nkauj muam nraug nus sib hlub kom tsim nyog. Txog nkauj muam lub cawv xeeb cawv hlav los kom txiv nraug nus zoo lub siab hlo tuaj mus ua txiv dab laug qaij kaus tuaj mus ua qab tu. Txog txiv nraug nus nim no cawv xeeb cawv hlav los kom tus me nkauj muam ho zoo lub siab hlo es ho tuaj mus ua muam phauj nim no qaij kaus, ho tuaj mus qaij nraug nus lub kaus rau txiv nraug nus coj mus lawm, coj mus kwv lawm yeeb ceeb teb, coj mus tam diav tau nyob tam teb tau txoos nawb. Ib tsoom phooj ywg, zaj dab neeg los xaus li no lawm xwb ces noj qab nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov kom nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nawb.